Les premières communions. Vraiment, c'est bête, ces églises des villages où 15 laids marmots encrassant les piliers écoutent, grasseyant les divins babillages, un noir grotesque dont fermentent les souliers. Mais le soleil éveille, à travers des feuillages, les vieilles couleurs des vitraux irréguliers. La pierre sent toujours la terre maternelle. Vous verrez des monceaux de ces cailloux terreux dans la campagne en rut qui frémit solennelle, portant près des blés lourds, dans les sentiers au creux, ces arbrisseaux brûlés où bleuit la prunelle des nœuds de mûriers noirs ou de rosiers fuireux. Tous les 100 ans, on rend ces granges respectables par un badigeon d'eau bleue et de lait caillé. Si des mysticités grotesques sont notables près de la Notre-Dame ou du Saint empaillé, des mouches sentant bon l'auberge et les étables se gorgent de cire au plancher ensoleillé. Le premier habit noir, le plus beau jour de Tartes, sous le Napoléon ou le petit tambour, quelque enluminure, où les Joseph et les Marthe tirent la langue avec un excessif amour et que joindront au jour de science 2 cartes, ces seuls doux souvenirs lui restent du grand jour. Les filles vont toujours à l'église, contentes de s'entendre appeler garces par les garçons, qui font du genre, après messe ou vêpres chantantes, eux qui sont destinés au chic des garnisons, ils narguent au café les maisons importantes, blousés neufs et gueulant d'effroyables chansons. Cependant, le curé choisit pour les enfances des dessins. Dans son clos, les vêpres dites, quand l'air s'emplit du lointain nasillement des danses, il se sent, en dépit des célestes défenses, les doigts de pied ravis et le mollet marquant. La nuit vient, noir pirate, aux cieux d'or débarquant. Le prêtre a distingué parmi les catéchistes, congrégés des faubourgs ou des riches quartiers, cette petite fille inconnue, aux yeux tristes, front jaune. Les parents semblent de doux portiers. Au grand jour, le marquant parmi les catéchistes, Dieu fera sur son front neiger ses bénitiers. La veille du grand jour, l'enfant se fait malade. Mieux qu'à l'église haute, aux funèbres rumeurs, d'abord le frisson vient, le lit n'étant pas fade, un frisson surhumain qui retourne. Je meurs. Et comme un vol d'amour fait à ses sœurs stupides, elle compte abattue et les mains sur son cœur, les anges, les Jésus et ces vierges nitides, et calmement son âme a bu tout son vainqueur. Puis, la Vierge n'est plus que la Vierge du livre. Les mystiques élans se cassent quelquefois, et vient la pauvreté des images que cuivre l'ennui, l'enluminure atroce et les vieux bois. Des curiosités vaguement impudiques épouvantent le rêve aux chastes bleuités. Qui s'est surpris autour des célestes tuniques du linge dont Jésus voile ses nudités? Elle veut pourtant, l'âme en détresse, le front dans l'oreiller, creusé par les cris sourds, prolonger les éclairs suprêmes de tendresse, et bave. L'ombre emplit les maisons et les cours, et l'enfant ne peut plus.
Elle s'agite, cambre les reins, et d'une main ouvre le rideau bleu pour amener un peu la fraîcheur dans la chambre, sous le drap, vers son ventre et sa poitrine en feu. À son réveil, minuit, la fenêtre était blanche. Devant le sommeil bleu des rideaux illunés, la vision l'a pris des candeurs du dimanche. Elle avait rêvé rouge, elle saigna du nez. Et se sentant bien chaste et pleine de faiblesse, pour savourer en Dieu son amour revenant, elle eut soif de la nuit, où s'exalte et s'abaisse le cœur sous l'œil des cieux doux, en les devinant, de la nuit, vierge mère, impalpable, qui baigne tous les jeunes émois de ces silences gris. Elle eut soif de la nuit, forte, où le cœur qui saigne écoule sans témoin sa révolte, sans cri. Et faisant la victime et la petite épouse, son étoile la vit, une chandelle au doigt, descendre dans la cour où séchait une blouse, spectre blanc, et lever les spectres noirs des toits. Qui dira ces langueurs et ces pitiés immondes, et ce qui lui viendra de haine, ô sale fou, dont le travail divin déforme encore les mondes, quand la lèpre à la fin mangera ce corps doux. Et quand, ayant rentré tous ses nœuds d'hystérie, elle verra, sous les tristesses du bonheur, l'amant rêver au blanc million des maris, au matin de la nuit d'amour, avec douleur. Sais-tu que je t'ai fait mourir? J'ai pris ta bouche, ton cœur, tout ce qu'on a, tout ce que vous avez, et moi je suis malade. Oh, je veux qu'on me couche parmi les morts des eaux nocturnes abreuvées. J'étais bien jeune, et Christ a souillé mes haleines. Il me bonda jusqu'à la gorge de dégoût. Tu baisais mes cheveux profonds comme les laines, et je me laissais faire. Ah, bah, c'est bon pour vous, hommes, qui songez peu que la plus amoureuse est sous sa conscience aux ignobles terreurs, la plus prostituée et la plus douloureuse, et que tous nos élans vers vous sont des erreurs. Car ma communion première est bien passée. Tes baisers, je ne puis jamais les avoir sus. Et mon cœur et ma chair, par ta chair embrassée, fourmillent du baiser putride de Jésus.